Si Panther. Oo, yun. Little pangit. Ngit pa. Oh, yan si Panther, tahimik. Itong isa, tahimik din. Si, si Tigre. Gri! Gri! Singit. Ngit! Ingay mo talaga, ngit, ah. Ha? Hello, ngit. Gutom na ikaw, ngit. Ha? Yan si Panther, nakatitig, oh. Yan yung mga pusa ko. Mga pussycat. Meow, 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 meow. Oh. Oh. Hello, Panther. Oh. Ah. Gri. Singit. Ngit. Panther. Panther. Oh, yan si Panther. Yan. Ayun sila. Nagana na. Oy, humarap kayo dito.